спорт хкык аҳасабала аларҵәара змоу 70 нызқь шықәса раԥхьа ицәырҵыз абџьар маҭәа иеиуоу ахыци ахәымпали рыла дҳархысуеит иахьатәи ҳасас. Илылшо-илылымшо уажәы еилаҳкаауеит. Иахьа шьыжьнаҵы Хамида слырҿыхеит, сахьылгогьы сыздырӡом, аха сара исылшоит. Хатуна, шьыжь бзиа. Шьыжь бзиа, Хамида. Иахьа аекстремалтә шьарахқәа руак бзалысхит, быхиоума? Маҷк сшәаны саауп, аха сыхиоуп. Хатуна, уи аԥсшьарахкы Аҟәа излаҟоу ала уанӡа шьапыла ҳцоит. Даара бзиа избоит ашьапыла аныҟәалара, бала. Хамида, ишышәҭаху сыԥшӡаны сҭышәхроуп. Схы ҳәам, сҿы ӡәӡәам, ацәашьы ҳамаӡам. Хатуна, аԥсшьарахқәа бзиа иббо ҳәа акрыҟоума, еиҳа бгәы зызцо? Аԥсшьара, нас, ҭаацәаныла џьара ҳанцо, аҭагылазаашьа иансымоу, еиҳарак сара, аиаша шәасҳәап, абри аԥсшьара бзиа избоит аҩны. Аҩны сыԥсы сшьоит. Убра афатә ҟасҵома, еилсыргома, убра сара сыԥсы сшьоит, убра аенергетика сыҩны иҟоу, убри ала сара сгәалаҟазаара ибзиахоит, ажәакала, аҩны аҟазара бзиа избоит. Ачыс бҳәеит, иаҳҳәап, ачыс аныҟабҵо, бара хаҭала ашәа бҳәоума? Еснагь ашәа сҳәоит, сыԥшәма, абааԥс, баҟәыҵ ушьҭа, агәылацәа, агәылацәа ираҳауеит, иҳәоит. Иара иаликаауа ашәа ыҟоума? Иҟоуп иаликаауа, аха абас, нас, ашәа ҿыц иансыдыргало, егьи аԥхьа исырбоит, егьиуеит, убысҟан ҳалацәажәоит, иара игәаанагарагьы иҳәоит. Амузыкахь агәыбылра шԥабызцәырҵ, ибзыркыда? Схәыҷаахыс бзиа избон ашәаҳәара, схәыҷаахыс абарҭ аконцертқәа сахәаԥшуан, скәашон, сшәаҳәон, схала абри амикрофон еиԥш акы скуан еснагь, иара саныхәыҷыз афотографиақәа исымоу рҿгьы ма скакалка скуп, ма абри адезодорант ианцәырҵ, убри икны ашәа сҳәоит. Еснагь ашәаҳәара бзиа избон, нас убыс иҟалеит, асценахь санцәырҵ, абри еснагь ашәа сҳәозшәа убыс иҟалеит, избанзар сара исылазар акәхарын. Сгәаҵа иҭоу, сгәаҵа иҭоу, сгәаҵа иҭоу, о-о-о-о, сгәаҵа иҭоу, аха узимаӡо, сгәаҵа иҭоу, о-о-о, сгәаҵаҿ иҟоу уара. Иҿыцу абыржәы ашәақәа, иҳәап, џьаракыр акыр аус адыбулома? Уажәазы бызҿу? Уажәазы исҭахуп, нас, изҩырц абри иааиуа аныҳәа, аиааира ду амш иазкны ашәа бзиа исҭахуп исымазар, Аԥсны иазку убри ҳара уажәы еиҳарак ҳҽазыҟаҳҵоит абри аныҳәамш, ҳашәақәа роума, иара ҳапрограммақәа роума, иазкуп иаҳа аиааира ду амш. Шәеилыԥха зегьы шәымаз, Анцәа шәҿихуеит шәишәаргьы. Ажәҩан саҵаԥшуа сышгылаз, Анцәа игәамԥхоз сԥылт зегьы. Абри башәақәа, уи бымацара быҩуама ажәақәа, иҳәап, мамзаргьы аӡәыр ибзыҩума? Мап, мап, сара схаҭа ашәа сзыҩӡом. Сара ашәақәа исымоу зегьы Анри Гәымба иоуп композиторс исымоу. Уажәы исҭахуп даҽа, Анатоли Алҭеиба даара исҭахуп исзиҩырц, избанзар иара абри аԥсуа, Аԥсны иазку ашәақәа даара ибзианы изалҵуеит, убри исзиҩыр даара сгәы иахәон. Хатуна, ҳдырраҭараҿы ҳасасцәа еиуеиԥшым адҵақәа нарыгӡоит. Иахьа баргьы адҵа набыгӡарц сҭахуп. Ауааԥсыра баарыдгыланы, брыцкәашар сҭахуп. Аха уи акәашара сукәашараӡам. Абри ахәыҷқәа бзиа ирбо акәата хәыҷқәа рыкәашара. Уи сара скәашоит, аха исыцкәашода абас? Аиеи, убри дбыԥшаароуп, ибылшароуп. Сара сымкәашап ҳәа шәгәы иаанамган, аха иҳаԥшаауада? Ҳоператор дбысҭоит. А, усоуп, да? Так, уареи сареи аусқәа ҳамоуп. Ҳаныхәыҷыз акәатақәа рыкәашара аҟан. Ибгәаламшәозар ҟалап, бара бхәыҷын, аха сара ибсырбоит, ҳаицыкәашоит. Нет, нет, нет. Ааи, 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 арахь бӡырҩла, бахәаԥш. Пам-пам-пам-пам. Тётя Хатуна, можно я, пожалуйста, не... Тётя Хатуна! Пусть никакая тётя, поехали! Давайте. Пам-пам-пам-пам. Иҭабуп! Так, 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 иҳаԥшаауада уажәы? Иҳаԥшаауада акәатақәа рыкәашара здыруа? Иҳаԥшаауеит. Акы шәацәымшәан. Ахьҭа ҳакуеит, ҳкәашалоит. Абри ҳаныхәыҷқәаз, шәгәалашәо, абри акәата кәашара ҳкәашон. Шәгәалашәома? Ҳкәашар ҟалаӡом. Шәкәашаӡом. Усума? Иҭабуп. Ари дымкәашаӡеит. Ҳкәашароуп, адҵас исырҭеит аԥсуа телехәаԥшра, Хамида бысшьоит. Браво! Молодцы, иҭабуп! Это такое лёгкое упражнение, вам тепло станет и хорошо, и никуда к врачу не надо будет ходить, я вас уверяю. Ҳкәашароуп. Аа, изакәу? Избан? Иҳаныхәыҷыз акәашара ыҟан, акәата кәашара. Ишәгәалашәома? Шәааи, ҳкәашап. Сара быргк сызлакәашарызеи? Даара ибзиоуп, уажәы ахьҭа шәышоит, егьиуеит. Иара ицәгьаӡам, иманшәалоуп. Абас шәнапқәа аашәҵи? Шәнапқәа аашәҵи? Иҭабуп, даара, даара иҭабуп агәабзиара. Хатуна адҵа бзианы инабыгӡеит, аҭыхрақәа хыжәпахәба илеит, уигьы ҳацәшәаӡом, уеизгьы аҭыхрақәа ҳарҭом. Хатуна, еилысҵаар сҭахуп, бара ахәыҷқәа быдыбкылома? Бабҿы аҽазыҟаҵара згәасҳәақәо бышҟа. Аус зуан ахәыҷтәы студиа «Очамчыра», «Малышок», уа аус зуан. Уажәы аамҭала иаансыжьит уи сусура, избанзар сара схатә усқәа сымоуп, убырҭ насыгӡароуп, нас, хымԥада, хәыҷқәа. Ҳара ҳзыҳәан рхы ақәырҵеит ашьцәа. Урҭ ирықәым ахаангьы хашҭра. Ҳара ркәаԥшьқәа аҿар зегь ҳаргылан, зегь ҳаргылан, ҳаԥсадгьыл ҳаргылан, идулаӡам ҳара ҳАԥсны. Хаҭала сара абас гәаҳәара сымоуп, аҿар аԥсуа шәақәа нарыгӡаларц, иара ицәырҵырц сҭахуп иҿыцу ашәаҳәаҩцәа, иргәаԥханы аԥсуа шәақәа рҳәаларц сҭахуп, избанзар зны-зынла абас ирҳәалоит, аԥсуа шәақәа ҳамаӡам, иҟаӡам иара аԥсуа шәақәа. Сара ихаҭала ишәасҳәоит, даара ирацәоуп аԥсуа шәақәа иԥшӡоу, ибзиоу, анагӡараҿгьы иманшәалоу, даара исҭахуп абри ҳаԥсуа бызшәа ӡырганы, аԥсуа шәақәа иԥшӡаны аҿар инарыгӡаларц. Хатуна, иахьатәи аамҭазы нас ашәа аӡыргараҿы даара ицхыраагӡоуп асоциалтә еимадарақәа, иаҳҳәап, Instagram, Facebook, YouTube. Бара убарҭ бхы иабырхәома? Схы иасырхәоит изласылшо ала, уажә зынӡа активла убра аус зуеит ҳәа басҳәар иашаӡам. Аха сара абри аԥсуа телехәаԥшра, абри ателевизор, ателевидение иҟанаҵо апродукт, убри иахәаԥшлар иаҳа исҭахуп. Нас уи аинтернет ала ада уажәы џьаргьы ҳазцаӡом, аха сара абри асааҭ 8 аныҟоу садтәалоит ателевизор, сахәаԥшуеит аԥсуа телехәаԥшра. Сара бзиа избоит, сыуацәа бзиа ирбоит. Убра иӡырыжәго, убра ҳара, нас, аконцерт аума, адырраҭарақәа роума, убра ҳхы ҳаналаҳархәуа, ҳара ҳгәы иахәоит, избанзар, нас, аинтернет интернетуп уи, нас, еиҳа интернет ауаа дара ишыҟоу акәымкәа, даҽакала рхы иӡырыргоит. Сабабго, Қәраха Хамида, сабабго? Ҳахьцо ҳаздыруам, ҳануп Аҟәа ақалақь, иахьа шьапыла сныҟәоит. Даара уи сгәы иахәоит, избанзар бзиа избоит шьапыла аныҟәара. Иара аспорт базҿлымҳаума? Еиҳа шьыжьнаҵы бгыланы. Ахәылбыҽха абри Ерцахәынтәи абри Маиакски поворот аҟынӡа шьапыла сынсаауеит. Ҳаҭна, бара аҭа бзиа ббома? Амра еиҳа бзиа избоит, аԥхара еиҳа бзиа избоит. Абри ақәа анауа еиҳа аҩны уҟазароуп, уԥхаӡа, фильм бзиак уахәаԥшуа, уцәо, уааԥшуа. Убысҟан бзиа избоит. Ҳабааи, лучный тир. Абрахь аума сахьаажәгаз? Бзиала шәаабеит ахыцтә тир ахь имҩахыҵыз. Сара исыхьӡуп Иавус. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ари ахыцтә тир еиҿкаауижьҭеи шаҟа ҵуеи. Шықәсык еиҳаны иҵуеит аус ҳуеижьҭеи. Ҳара арахь иахьа ҳзааз иаҳшәырҵарц ахысшьа ҳазлалагеи? Ихадоу ԥҟарас иҟоу ауаҩы данхысуа, ахысра цәаҳәа дахысыр ҟалаӡом. Аԥҟара аилагара, амашәыр алҵыр ауеит. Ари аҭыԥ иаҭаауа ахәыҷи дуи аԥҟарақәа рдыруазароуп, урҭ ирықәныҟәозароуп. Иавус 10 ԥҟарак инареиҳаны еиқәиԥхьаӡеит, анаҩс ахысрахь ҳаиасит. Ноги примерно должны быть на Шәшьапқәа шәажәахырқәа ирымариашаны ишәыргылоит, шәарӷьа напы шәаԥхьаҟа еиҵышәхуеит, ахәымпал аҭыԥ шәмашьхәылҵ иақәшәоит, нас еиҵышәхуеит шәӡамҩа аҟынӡа. Раԥхьаӡа акәын арахь имҩахыҵуа, ахысра иалагоит 7 метрак рҟынтәи. Апрофессионалцәа рзы ишьақәыргылоу абжьаӡара 14 метра ыҟоуп. Ахыци ахәымпали аашьҭыхны Хатуна ацәҟьара ақәыршәара лҽазылкит. Амала уи аус аҿы аԥышәа ахьлымамыз азы акәхап, ахыц лзымӡырҩкәа ҳоператор дахьгылаз аҭыԥ ахь ахы архон. Уи бзиарак ишазҳәам еилкааны, иаргьы маҷк днаскьар акәхеит. Вот она у вас ровно на полке. Возьмите тремя пальцами. Азынҭрыс ахыц ацәҟьара илзақәмыршәозаргьы, аҩынтәраан дақәшәеит. Хатуна, бара бхы бықәшәахьазма ари? Мап, раԥхьаӡа сааит арахь. Снапы сшәырхьит. Иуадаҩу, иуадаҩу. Амч умазароуп, аха уашьцыло знык, ҩынтә, нас иулшоит. Сара исылшеит. Шьҭа саргьы схы ԥысшәап. Иаҳбап, иаҳбап ишбылшо. Ихысуа уанихәаԥшуа, имариаӡоушәа угәы иабоит. Ацәҟьара агәҭа исзақәмыршәеит, аха иахьцалак ааигәа-сигәа. Аиашаз ауаҩы илам, илымшо акгьы ыҟам. Игәаԥхаз аус дагәаԥхарц дазҟазахароуп. Хатунагьы саргьы аԥхьа абзазаратә уаа ҳакәызшәа иԥхьаӡаны, ҳхәымпалқәа нҵәаанӡа ахысра ҳаҿын. Ахысра ҳшалгаз, ацәҟьарақәа рахь ҳхы ҳархеит. Хар ҳама. Хатуна, иахьа бареи сареи цәгьамкәа ҳхысит. Ишԥабба бара ас еиԥш иҟасҵо? Да, даара ибзиоуп, даара исгәаԥхеит. Ицәгьоуп ҳәагьы сазҳәаӡом, имариоуп ҳәагьы сазҳәаӡом. Исылшеит. Хатуна, ҳдырраҭара ҳаркәшаанӡа исымоуп бара бахь даҽа адҵак. Бара, хымԥада, иԥшӡаны ашәа бҳәоит. Уажәгьы ашәа бҳәароуп, аха ацхыраагӡақәа ҳамоуп уи азы. Иҟаҳҵои ари? Ари? Мамоу, мамоу. Ашәа бҳәарц азы зны бацҳароуп, нас ашәа бҳәароуп. Бгәы иақәшәо џьара шәак Сышәшьит ауп. Бгәымҿыӷьырц азы саргьы исацҳауеит, аха ашәа бара. Узбоит уара сагәара, аҵах хьшәашәа уалхушәа. Аҵах хьшәашәа уалхушәа, даҽа хәыцрак уалоушәа. Абри афара саҿыз аума? Абри зегьы сҳәароума? Мамоу, ҩбаха, хԥаха. Хәыца. Ама ибзианы бацҳароуп. Узбоит уара сааигәара, еиҭахгьы ажәҩан ҳалоушәа. Аԥшалас иасуа ҳамоушәа, иԥхыӡуп шьҭа. Ужас какой! Сашәагьы схашҭит. За морями есть лимонный сад. Я найду лимон и буду рад, но я тебе не дам. И не смей меня винить. Сара исылшоит.